VP akehai ta do. Jongsi aron ateng pen jongsi law and order atum ingsaisedet pulote nanglitum ahin pen pine asai kedeng ason do ma akehai Tisso Sangho? Pini dak Diphu thana along kevang lapulo. Mohon Tisso, Agriculture Board Chairman. BJP along Agriculture Board Chairman. Alangliphan nep nai. Lapen inut Bikrom Tokbi pu ke Dhansiri BJP, Dorduli BJP a-workers bon. Alanglitum banghini aphan nep nangji pusi nelitum dak Diphu thana along nangpalelo. Lapen FIR copy OC nang receive dolo. Nongkana a-case ko-an nangdeng nang pabonji ta register telang bon. Lasi itum non inghong prom bomlo. Inghong prom bomlo. APHLC a-party pen ke, a-party keseng kecheng pen ta khei hiyan kachebohong, kachechok abang ke kedo nangne, ingsamjin pensi ilitum akhei aphan aphrang pon nangji, lapen ingthur nangji pusi rat aphan than bomlo. Ilitum kachechok, kachebohong, lake ilitum akhei aphan keme kali, itum kachingthurji aphan angthek kali. Lapusi nelitum ke ning hanghe. Lasi non BJP atum, APHLC a-party lake ingsamjin pensi nelitum kedamtang ta election aphong aphong election nelitum chedan non seta ingsamjin pensi nelitum election chedan bomlo. Lapen APHLC a-party pen koba komane a-party a-workers atum kechok dam ketheng dam ahem dam pak nelitum avepin lang. Lapusi nelitum ke klem bom. Ta non la BJP atum jasemet kedamtang pen non anta amen keklang dong abang ke Mohon Tisso. Alangli methang ta inut arta do amonit lo. Lasi kachechok, kachetheng, lalok si alangli non klem bom la. Lapen kedamtang pen alangli men si klang bomlo. Lapen atumi dik apor ke dak nelitum APHLC a-workers Moses Rongpi, alangli hem dam pak si ajo baji 10:30 apor alangliphan ka-kidnap ason lo. En dam muri der si alangliphan konat tong kopi sunone, tame kether kehap pensi alangliphan soning ve en damdetlo. Lasi BJP atum kopi pusi lapuson klem bom? Alanglitum APHLC nanghaidet na pusi lapu klem bom ma? Lasi nelitum APHLC a-party pen ta kachechok, kachetheng, kethekthe amonit kave kali. Kachechok lok, kachetheng lok nang pu ta nelitum tang monit do, APHLC a-party along ta. Jongsi kachechok re na, kachetheng re ta chok, ilitum akhei chingthur unji. Lapen ilitum akhei paphrang unji pulote, chechok re nang, chetheng re nang. Jongsi mesenji pulote, labang ke ning chibinon, BJP a-workers atum. Lapen non la EM atum, CEM atum, MP atum, MLA atum. Labang ta alanglitum aning chibi nangji je lapu chok ma chokche. Lasi nelitum kamatha ateng pulote, ilitum khei angbong kachechok kachetheng abang ke heno mon pusi nelitum mathadam. Lasi itum chethang thibomlo. Lasi pini la Moses Rongpi aphan kechok ketheng ke avelang bon, nangchethok ingkep het pulote lake kepathi aphan si alangtum kebor-i tahai po. Ta hala hem atum theklong era pusi alangtum pathi haihedet tahai po. Pathi hedet tahai po. Lasi non Moses Rongpi aphan alangli Mohon Tisso lapen Bikrom Tokbi atum lapen hala banghini a-police atum, alangtum along arideng hini ta do pusi pu. Alangtum aphan FIR nangkipi aphan itum vanglo. Lasi labangso a-FIR dengji ma dengde ma non aphong abang ke. Nelitum Kursing Timung ahut ta nelitum justice longle, akangsai longle. Lapen ke hala Hukum Sing. Samson Hanse aphan nelitum akangsai longle. Hukum Sing Teron aphan akangsai longle. Lapen non hako Moses Rongpi, laphan jongsi itum akangsai longlelo pulote, non aphong abang ke, aphong tin ta nelitum akangsai kedamtang longledetlo. Si non ta longlelang pulote non kevangji lang abang ke, kachepangsamji ke, ha konane angdi akalong kaprek kali dak thana. Thana si chepangsampo. Ningve pema pina pema konat ma chepho chephopo lake. Oh, lahelo. Lasi labang ke sodak alam lo, BJP atum aphan pachinilo, kachepangsam nangji pu dak chepangsam nang. Jongsi kachechok kachetheng jongsi me pulote, nelitum ta penap pen ke chesik tangkokpo. Lasi labang itum chechak vervelo. Kalanglo. Chechak vervelo, APHLC atum ta. Nelitum aphan duk nang-inghoi onglo. Nelitum aphan nangchenek onglo. Oh, lasi labang itum chechak vervelo. Lasi BJP atum aphan non pini pen pachinilo. Labang ke nanglitum CEM Tuliram Ronghang ta kaita khei aphan chinghon pulo, longri aphan chinghon pulo, chinghon pute lahai keklem atum aphan chekhang hon pusi de CEM aphan pungthulo. Tuliram Ronghang ta chekhang, athe lang achiplo mati. Lapen CEM along kedodun ver abanglo. Arnivang kebonun her abanglo. Arnivang CEM akeng op kevenun abanglo. Arnivang CEM ang-i kevenun abanglo mati Mohan Tisso ke di. Lasi labang ke alangli ta chipu melo CEM ta. Lasi labang ke pachekhang hon pusi CEM aphan pungthulo, chipunon. Lasi kevang kelang abang ke lason nang avedet nangpo. Lahelo ne phin pen pachini nangtum abang ke. Chorolo.